Hello, sopite ho, boina ho um jongle, Pathen lungset jal a ikimuto kit thei uva, video sem thei a i um kit jeh uvin, kipa um lheh in Pathen thangvah umin. Jani lang thusoh ho themkhat in asei uvin, jani lang in jong video khat kan koi in. Kicheh jong chu kicheh jep lou mai thei hin, jani a thilsoh ho, Hengbung lang, Changoubung lang tia thilsoh ho chu media a mu a, ve a, ngai a, sim a, mi tampi i um diu tahsan umin hijongle, amun chen ho a kona thil hi ground reality ti ding ham, a proof hi aum a ahile na, angai ho dingin jong, ahilouleh ave ho dingin jong, akicheh khat aum jin, amun chetna kium ahi a jeh in jong, hitia chu mi tampi ahenom aum jin, alungthim aum jin, ti chu asetna hipon, ikingailut u, ahilouleh ikigelkhoh u, ikikhohsah jal u ahi jeh in, bol lou thei, sei lou thei ahi ji pon. Muntina call hin bol a, janlhah a jong, ahilouleh message ho hin thotna, eilungvil u tampi aum jin, ikingailu mama jiuvin, Pathen jal in khat le khat ikingailut uva, ikikhohsah tona ho hi mohseh a koi ding ti hi koima akinom ji pon na. Jat khat, nam khat, thisan khat hina jal in ithangtom soh kei jiuvin hia chu, jani khu a date 21, April 21, bon kipat ni a, Hengbung vangkho a thilsoh chungchang ho jingkah a pat na, nilhah chan gei a, nilhah a thilsoh ho jong na, mu jong leu hen kicheh setna ihet diu deina jal a chu. Date 21 April nikho a jingkah a pat na jan thilsoh chan gei hi kicheh setna achom lam a, kicheh setna ihin vet diu, angai toh, avet toh, phatah in kop diu lunglut tah a video clip hihen lang, athu kiseina hijongle na, kan koi ding hin lunglut tah in chi ana ngai utin na vesoh kei ute o sopite ho. Nisim 21 April 2026 nikho a Hengbung vangkho a thilsoh phabep ho ana ngailha ute. UNC in total shutdown ana bolna a Hengbung vangkho a mi phabep Gypsy kang ahung lhailut uvin boina ahung sem uvin hiti chun dukan khasah ding ahung tiuvin IT camp Hengbung keng langa jong in phabep ana sepse uvin hiche toh lhon chun amun apet pet chun police ho ahung lhung uvin hiche thilsoh a chun keng lang isopi ho IT camp ho langa jong chun hiti chun Krishna loinu Maya dukan chu ana bulu uvin, hiti hin nuisat tah in ana bol uvin, aga kaidoh uvin, kot ho kha dingin aseh uvin, hiti chun gimtah in aga bol un, ama jong ana tijat in, ahinla hiti jou chun athu kijah jah in, Hengbung defense in akidel in, dukan ho jong akihonsah kit tan, hitia nuisat tah a abol lai tah uvin jong, hiti chun nilhah ahung hi toh lhon in, jan ahung hi tan pung 9 don vel ahung hi ding phat chun, Senapati langa kona hung lhai, milong mi ni, Alto car a hung tou teni chun, khosung laitah boina ahung sem uvin hiche pettah chun, gollhang chapang ni lamlen a um chu, Senapati officer pa, police officer pa in tuni a viral soh thil chu avet laitah uvin, milong ni chu Alto car a hung kin lhon in, ahung kisen lhon in, bera ahung bol lhon in, hiti tah chun amaho jong ana kinoto tauvin ahile, khomi ho jong phabep hung doh gam tauvin, tichun kinotona chu ana che in, tichun police officer pa in jong, tichun khat teni chu hetdoh ding ago in, ahinla mipi chu asosang tah jeh chun mipi ho chun loilhah tei voh tei ding tiuvin, nasatah in vang akisukha tho uvin, sepai sap pa in jong hiti chun amani chu nasatah in avon abeh toh athouvin, hiti chun apodoh tauvin. Tichun boina hi ana khoh cheh cheh jengin, boina asan toh lhon chun sepai ho jong ahung ding uvin, police ahin, security force ho ahin, ahung lhung tauvin a location mun ahin. Hitia boina um laitah chun amani hi akisei dan a khat pa hi Kids Foundation bol pa, kids school neipa hile kilom e ti thu jong kimu in, mipi asosang toh lhon in, agari jong chu lelhuh in aum in, amani a kona chun hiti hin thil tampi tah hi ana pouvin, hoilanga ding ham, beer ho ahin, donthei khamthei, amani hung ju khamphel a hung valut hon ahin, Hills Journal a jong amani hetphah louvin ahin sei kit uvin, hiche toh lhon chun amani hin hiche a thil ahin poh hon hi ahile, beer ahin, chempong, chemkon, torchlight, chuteng le guphel ho, chemkon ho, neose ready ahin kipoh ahin seithei lel a, amu mu hi sat jeng ding ti dan a hi agel lhon jong maithei intin. Khatpa vang hi ahile, ana kilep doh doh in, ana jam doh in, Hengmu khel lang Ngaikimlui lui khu lang a hin ana jam doh tan ahi, avangpha ahi jengin khatpa vang hi nasatah in athoh in, tichun phat chomkhat jou chun police hon aboipi phat u chun khomi ho chu akikitheh doh in, hiti chun gari jong chu tyre ho akilha them in, phat chomkhat jouvin boina chu police ho le security force hon ahung tuh tah jeh uvin, chingthei tah in khomi ho ahung kikidalse in, hiche a hin boina ho chu phat chomkhat na ding ahung kichai tan, hijongle chingthei tah a i um uva, jing nikho thai nikho a ipi hung lhung ding ham ti hi i ngaito jing diu, vangkho a jong hiti hin olmol hi la. Video ho jong chu in mu uva, athu ho jong chu i hetchen sel tah diu ka tahsan in, sei banga chu aphat chacha a chu update hin kibol hin amun amul a um akihi jeh a chu muntin gamtin a sopi u le nao ei lungvil ho, ei lungtheh uva, iti ding ham tia lung op kai tah a hinkho mang tampi aum in, hiche ho jal a chu report ti ding ham na, athu umdan chu i hetchet sel na diuva chu video clip hile athu hile hitia chu hin kikoi a in ngai uva in vet u hin, mabana jong hitia chu aphat poh dungjuia pan i lah khom diu, lungneo na ding ahilouleh kichatna ding ima jong aum pon, Pathen songa hitia chu i kitilkhou to uva, taona a pan la thei in pan i lah uva, taona toh thoh a i kitilkhou uva, kioimo, kidem, kiseiset ho, ahilouleh kioimo kiti ho hi mo bol talouva, khat le khat i kitilkhou uva, amun a um ho jong, hitia chu muntin gamtin a um hon taona a pang thei jong na hung pan uva, i kitilkhou to uva ahile, imacha boi ding aum pon na, aphat dungjuia hitia hi amun amul a hon pan kila ding ahin, koima noiya kun kun ding jong hipoi na, thengpet a sei dinga chu, chea chu video chu hin kisem ahin, aban jong Pathen in pha asah le aphat dungjuia update chu in bol jiji diu hitan tin. Kipa um in i kingailutna jal uva muntin gamtin a mi lungvil a khohsah a phone call ahilouleh message ho dung hetchet nom a, athu ala het nom a, itobang dinmun ham, ichan apha atam ti henom mi tampi aum jiji a chu, ken jong update kan bol kit na, video ho koi thei kan koi a, athu hile i hetchet sel na ding uva chu na, hin kibol ahin. Ave jouse chunga kipa thu kisei in Pathen in ei umpiu hen lang, thahatna, mabana jong kilungkhatna, kilungtona, Pathen in i lungthim uva ei khumpi jing u hen lang, eiho jong kihambol utin, pan khat la khom utin, ding khom utin, malama hiti chun ipi lam hile, gentheina hile, hahsatna hile, nopna hile, pan i lah khom diu, i thoh khom, i pan khom diu hiti chu in taonan kigel doh cheh ute, sopite hichan chung hitan te o.